Jadi barakka'na ero, barakka'na mo fabberewe, barakka'na mo silaturahmi. Jadi silaturahmi memperbaiki hubungan dengan tetangga, dengan sesama, dengan pada idi manengnge massilessureng, itu memanjangkan umur sebenarnya. Pappalampe umur. Ya. Makanya majako tu sisala. Itu passabareng ko tu pura massempajang to majjama-jama, mana to majjama-jama, nasaba supaya nalampeki umurutta Puang Allah Taala. Itu tu passabareng to riolota, narekko majjaba-jabai, majjama limai, berjabat tangan sitangnga itu, situmpu matanna siba matanna iyaro nanewe majjama-jama, makkeda mage, nasaba engka tanranna amatengeng ketu. Makkeda anre gurutta, narekko sitangngaki na de'ni gaga cahayaewe ko matanna, de'ni ga bayangatta ko matanna, bicik lalo makkeda lesuni mappanguju. Itu tujuanna. Ya. Yeko majjama-jamaki matu, Pak, tatangnga iyaro. Nah, yeko de'ni gaga, lesuni mappanguju magatti.